Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ila hadratil Syaikhul Qadir Al-Jilani wa Syekh Qiyashari wa hadratil Syekh Hashim Asy'ari wa Syekh Syamhaddin wa Syekh Adlan Ali wa Syekh Syarif Badawi wa Syekh Syabari wa Syekh Syu'aib Wahid wa Syekh Syamdatif wa Syekh Muhammad Hasan Al-Bukhari على هذه النية وعلى كل صالح لدفع البلاء سلامة في الدين والدنيا والآخرة ببركة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, kita memulai sore kali ini ngaji hataman kitab Al-Muwatta Imam Malik. Jadi kitab Al-Muwatta ini sangat penting untuk dikaji di pesantren-pesantren, di pondok-pondok, karena kitab Al-Muwatta ini adalah kitab yang sangat bersejarah, kitab yang sangat monumental, yang banyak dijadikan referensi, banyak dijadikan rujukan-rujukan. Bahkan konon di dalam banyak sejarah Imam Syafi'i itu ketika ngaji dan berguru kepada Imam Malik untuk ngaji Al-Muwatta karangannya Imam Malik, ini konon itu Imam Syafi'i saat itu kurang lebih berumur, ada yang mengatakan 8 tahun, ya, bahkan umur 9 tahun. Imam Syafi'i ini sudah hafal 1800 sekian hadis Al-Muwatta yang ditulis oleh Imam Malik ini. Bahkan karena waktu itu sangat kecil, umur 9 tahun, sementara yang ngaji Al-Muwatta ini saat itu kepada Imam Malik itu sudah syekh, sudah umurnya di atas 50-60 tahun. Ketika ada anak kecil itu ada di hadapannya atau di di majelisnya Imam Malik ini, ditanya oleh Imam Malik ini, "Anda siapa? Anda kok anak kecil ikut pengajian saya, padahal yang ngaji ini, yang ngaji Muwatta ini sudah syekh semua. Kenapa? Ini kamu dari mana?" Ketika ditanya begitu oleh Imam Malik, Imam Syafi'i menjawab, ya, intinya adalah saya adalah Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Saya berasal dari Basrah, ya. Makanya di dalam di dalam kitab-kitab nahwu itu sirtu minal Basrati ilal Kufati. Jadi saya berjalan dari Basrah ke Kufah. Itu konon di dalam kitab-kitab nahwu yang selalu dijadikan contoh itu diantaranya konon adalah Imam Syafi'i, sirtu minal Basrati ilal Kufah. Nah, ketika ditanya begitu oleh Imam Malik, Imam Syafi'i ini, ya, saya adalah Syafi'i. Loh, kamu ini kok berani sekali, kamu ini masih umur kisaran 8-9 tahun kok sudah mau ngaji kitab Muwatta ini, gimana ini, katanya.
padahal ini syekh-syekh semua itu, yang sudah sepuh-sepuh semua yang ngaji kepada saya ini. Nah, ketika ditanya begitu oleh Imam Malik, ya, apakah kamu mau dites? Ya, karena syarat untuk ngaji Al-Muwatta karanganku ini harus hafal katanya. Apakah kamu bisa dites? Bisa, kata Imam Syafi'i begitu. Bisa, ya, silahkan dites. Ketika dites oleh Imam Malik, ternyata mulai dari depan, tengah, belakang sampai paling belakang ini hafal. Imam Syafi'i itu hafal semuanya. Padahal dia belum ngaji Al-Muwatta'nya Imam Malik ini. Nah, semenjak itu Imam Malik ini terkagum-kagum kepada Imam Asy-Syafi'i, yang pada akhirnya nanti Asy-Syafi'i ini mendirikan madhab sendiri yang dinamakan madhab Syafi'i. Jadi Imam Syafi'i ini berguru langsung kepada Imam Malik gitu. Lah, Imam Malik ini selaku pendiri madhab Maliki yang memang lebih senior dari Imam Malik, Imam Malik ini mempunyai karangan kitab hadis yang monumental, ya, yang sangat masyhur ketika itu, yang diberi nama kitab Al-Muwatta. Lah, ini tradisi pesantren. Jadi untuk sambung sanad ilmu ini orang ini harus, ya, nyantri itu atau ngaji itu harus halaqah, harus ada di depan kiainya, di depan gurunya. Sehingga Imam Syafi'i dulu jauh-jauh dari Basrah ke Kufah ini jalan kaki ratusan kilo ini untuk hanya ngaji kitab Al-Muwatta'nya Imam Malik. Lah, kita ingin mencoba memulai di sini kitab-kitab yang yang mu'tabarah seperti kitab Al-Muwatta ini ingin ke depan ingin dijadikan pengajian wiridan, ya, karena saya dulu ngaji langsung di hadapannya Al-Wafullah Allah Mayarham Kiai Isom Hadik Isomuddin Hadik atau Gus Isom tahun 92, ya, pada waktu Ramadanan seperti ini atau kilatan seperti ini. Lah, tradisi ini ingin saya jadikan wiridan ke depan, kitab Al-Muwatta yang dulu saya ngaji kepada Al-Wafullah Gus Isom, supaya lebih lebih manfaat, lebih barokah. Kitab ini akan mencoba dijadikan kitab wiridan setiap Ramadan, nanti gantian dengan kitab Sahih Bukhari yang juga saya dulu tahun 93, 94 ini ngaji langsung kepada Mbak Yai Syamsuri Badawi, sehingga kita juga ingin menjadikan wiritan-wiritan ngaji kitab-kitab yang standarnya, ya, jadi rujukan yang mu'tabarat ini seperti Al-Muwatta, kitab Sahih Bukhari dan kitab-kitab yang masyhur lainnya. Jadi ini pengantar, ya, pengantar. Ini di pendahuluannya ini at-ta'rif bi kitabil Muwatta lil Imam Malik bin Anas Al-Humairi Al-Ashabi Al-Madini Imam Darul Hijrah. Ini di situ jadi diberi nama huwa kitabun qadimun mubarakun itu. Diberi nama kitab Al-Muwatta ini adalah kitab yang qadim, yang dahulu, yang mubarak, yang membawa barokah. Jadi pesantren itu, pondok itu memang harus, ya, mentradisikan, ya, ngaji mulang. Ada yang mulang, ada yang ngaji, karena di mana tempat itu, ya, apalagi kitab-kitab masyhur seperti kitab Al-Muwatta ini dikaji, maka sesuai dengan di pengantar kitab ini, huwa kitabun qadimun mubarakun, akan membawa barokah. Nah, kita tentu sebagai, ya,
kalangan orang pesantren hakul yakin ya dengan kita ngaji ini ya barokah ilmu ini nanti akan mengalir kepada kita semua ya. Jadi lakin innama jam'u sahih indahu la ala istilahi ahli hadits li'annahu yara al-marasil wal balagha sahihah kada fi wa huwa min asyhuril kutub al-mu'allifati fi mi'ati thaniyah. Jadi kitab ini di dalam pendahuluannya ini makanya kitab yang mempunyai banyak memuat hampir lebih besar ya secara sanad ini adalah sahih. Kurang lebih nanti ini dari 1.800 sekian hadis di dalam kitab Al-Muwatta ini, maka yang dianggap sahih di situ ada kurang lebih sekitar yang bersanad ya. Jadi yang bersanad ini ada kurang lebih sekitar 700 hadis itu dari seebu petong atas itu puluh hadis. Kitab Al-Muwatta ini minha jadi 600 ya area bersanad. Sekojak bersanadnya sambungannya langsung jelas itu. Jadi ada 227 yang hadis ini masuk kategori mursal dan ada 613 yang mauquf. Lalu ada yang min qauli tabi'in, ini 285. Jadi hadis ini ya memang lebih banyak yang ditulis oleh Imam Malik ini memang lebih banyak sahih. Ya, sangat sedikit sekali yang dhaif bahkan yang maudhu ya. Jadi kita sangat beruntung santri ya maupun alumni atau ya secara umum bisa ngaji kitab ini ya. Bismillah kita mulai, mudah-mudahan walaupun tidak sampai 2 jilid 3 jilid, mudah-mudahan sampai tanggal berapa nanti bisa kita selesaikan 1 jilid. Jadi tahun Ramadan depan 2 jilid kedua, jadi tahun Ramadannya lagi jilid ketiga. Jadi mari bismillahirrahmanirrahim, kita mulai dari hadis yang pertama ya. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi wa bi barakatihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Wuqutus sholati ay hadza wuqutus sholati utawi iki iku bab nerangake tentang piro-piro waktu ni sholat. Kalau di kitab yang di ini halaman ke-14 itu, halaman ke-14. Qala haddatsani qala mencerita qala dawu sapa rawi haddatsani nyerita nuni ingsun sapa Yahya bin Yahya al-Laitsi an Malik bin Anas an Abi bin Syihab an Umar ibn Abdullah al-Aziz akhara mengakhirkan sapa Umar bin Abdul Aziz as-salat ing salat yauman ing dalem hari fadakhala maka masuk alaihi ingat si Umar bin Abdul Aziz sapa Urwa ibn Zubair fa akhbarahu maka memberikan kabar sapa Urwa hu ing Umar bin Abdul Aziz annal Mughirah tasa'amun Mughirah bin Syu'bah iku akhara ngakhirna sapa Mughirah as-salat ing salat yauman ing dalem hari wa huwa utawi Mughirah iku bil Kufati ono nang tanah Kufah fadakhala moko masuk alaihi ingat si al-Mughirah sapa Abu Mas'ud al-Ansari faqala maka berkata sapa Abu Mas'ud ma utawi apa iku hada utawi ini hada akhar salata ya Mughirah wahai Mughirah
alaisa ono to ya alaisa ono to orang ono apakah tidak ada qad alimta sungguh weruh sapa sira anna Jibril satemene malaikat Jibril iku nazala turun sapa malaikat Jibril fa sallamu qasolat sapa malaikat Jibril fa sallamu qasolat sapa Rasulullah kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam thumma shalla kemudian salat sapa Jibril fa sallamu qasolat sapa Rasulullah kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam thumma shalla kemudian salat lagi sapa Jibril fasallahu qasolat sapa Rasulullah kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam thumma shalla kemudian merentau sapa sira Jibril thumma shalla kemudian merentau sapa sira Jibril fasallahu qasolat sapa Rasulullah kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam thumma shalla kemudian salat sapa Jibril fasallahu qasolat sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Thumma kemudian qala berkata sapa Ibnu Mas'ud bihadza kelawan ini bihadza kelawan bihadza kelawan ini ya itu di atas itu ya qad alimta anna Jibril umirta diperintah sapa sira faqala maka berkata sapa Umar ibnu Abdul Aziz i'lam sapa sira ma ing perkara tuhaditsu nyeritakno sapa sira bihi klon ma ya Urwa atau inna Jibril satemene malaikat Jibril wa ya Jibril iku alladzi wa aqama kang jumeneng sapa Jibril berdiri sapa Jibril li Rasulillah maring kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam waktu salat ing waktu salat qala maka berkata sapa Urwa kadzalika iku mungkono aja ya tasya inna Jibrilah huwallazi aqamanya iku kana ada sapa Bashir bin Abi Mas'ud al-Ansari yuhaditsu nyeritakno sapa Bashir an Abi saking bapak Bashir qala berkata sapa Urwa walaqad haddatsni lan sungguh teman-teman nyeritakno ni ingsun sapa Aisyah ini adalah zaujun Nabi dadi garwane atau istrinya kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam anna Rasulullah satemene kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kana ana sapa kanjeng Nabi iku yusalli salat sapa kanjeng Nabi al-asra ing asar kanjeng Nabi satu ketika salat asar wasyamsu lan hale utawi matahari iku fi hujratiha ono nang fi hujratiha menyorot nyentrong tengah-tengah kamar kanjeng Nabi alias kalau begitu ahli gila sudah mau leparak suruh le bedebun bebel itu nyentrong nih qabla sebelum antadharo yanto munggah sapa apa asyamsu serniki itu hadatsani lan nyeritane ingsun sapa ya an Malik saking Imam Malik an Zaid bin Aslam an Atha saking Atha bin Yasir annahu sa'tamani Atha iku qala dawu sapa Atha iku ja'adatun sapa Rasulullah sapa rajulun wong lanang ila Rasulillah maring kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fasa'alahu muqatakon sapa rajul fasa'alahu maka tanya sapa rajul ing kanjeng Nabi an waktu salat subuh saking waktu salat subuh qala maka berkata sapa Atha fasakata maka diam anhu saking rajul sapa Rasulullah kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam hatta sehingga idza kana ketika berada sapa kanjeng Nabi idza kana nalika ono sapa kanjeng Nabi iku minal ghadi saking isuk iku sholat moko sholat sapa kanjeng Nabi as-subuh ing salat subuh hina ketika muncul apa al-fajru
Thumma sholat kemudian sholat sopo kanjeng Nabi as-subuh ing sholat subuh minal wadi saking hari iso ba'da sakwise an asfaro yang to padang ya an asfaro sakwise yang to padang opo fajar. Thumma qala kemudian dawu sopo kanjeng Nabi aina iku di mana as-sa'il wong kang takon an waktu sholat saking waktu sholat. Qala maka berkata sopo rajul ya ha anadha ha iling sopo sira anadha ha anadha iling sopo sira iling ingsun ya ha anadha iling atau ingat-ingatlah ingsun ya iku wong kang hadir ha anadha ya apa mengingat-ingat sopo saya ya de orang sehadir ya Rasulullah wahai kanjeng Nabi faqala maka dawu sopo kanjeng Nabi ma'udai waktu ibu baina hadaini antara ini baina hadaini antara ini ba'da an asfarah ya. Jadi mun le kulak kurukan le semuning koning tapi kilo omber hari itu baina hadaini ibu waktu artinya ki oleh kita ada bab tentang ya mengakhirkan waktu sholat. Jadi ya bening koning timur itu ya sepenting kilo sampai apanya mana lo sampai omber arena lo sampai omber aja ki ya nyapok bektosok bugi nanya gitu ya begitu juga. Nah kelai atas itu ya waktu asar ya asar mun selama ki are nyetrong atau ki bedebok ki ya apa are dari bede walaupun ya sampai deki itu huruf ketika huruf itu maka sudah habis waktu asar itu. Wa haddatsani Yahya an Malik an Yahya bin Sa'id an Umrata binti Abdurrahman an Aisyah saking Aisyah zaujin Nabi an Aisyah saking Aisyah zaujin Nabi garwane atau istrinya kanjeng Nabi zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam anha sak temen Aisyah iku qalat berkata sapa Aisyah ingkana lamun ono ingkana bila mana ada sapa Rasulullah kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku la yusalli yaktini salat sapa kanjeng Nabi as-subuh ing salat subuh fa as-subuh ing salat subuh fa yansarifu maka bubaran sapa kanjeng Nabi fayan syarifu gini fayan syarifu maka bubaran sopo an-nisa wadon nisa itu karena banyak perempuan ya. Kalau mar'atun itu satu perempuan, tapi kalau nisa pun banyak perempuan mutalafiatin kang kemulan itu kok sapok juga bimurutihinna kelawan ya piro kemule atau kelaban apa kemul itu sapok dan nisa itu ma yu'rafna ora diweruhi apa nisa ma yu'rafna lo ketahui sabareng bini kan napok sapok ki bulan pujen minal ghanasi saking apa petengi ya petengi minal ghalasi saking petengi atau petengah ya karena mungkin malam jo sebelum anu kan jeribet jadi ya jeribet jadi tahu jeribet itu ki apa mungkin aku ya antara lesmu senat berninja itu ya bungre yang betul itu. Haddatsani an Malik an Zaid bin Aslam an Atha saking Malik an Zaid saking Zaid bin Aslam an Atha saking Imam Atha bin Yasar wa an Busri bin Sa'id wa anil A'raj kulluhum utawi demikian Atha bin Yasar an Busrin bin Sa'id bin A'raj iku yuhadditsuna menceritakan sokong mereka hu ing Zaid an Abi Hurairah saking Abi Hurairah anna Rasulullah satamani kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku qala dawu sapa kanjeng Nabi man utai sapane wong iku adraka menangi sapa man rakaatan ing rakaat
rakaat minas subuh saking subuh. Siapa-siapa orang yang menjumpai saya nyapok hinangan 1 rakaat dari sholat subuh qabla sebelum antatlu ayat keluar apa asyamsu matahari faqad adraka, maka sungguh teman-teman sungguh-sungguh menangi jumpai nyapok yang betul sapa man asyba ing subuh. Jadi ada bagian saya ya bangsawan ya bagian tangi awan jeneng coba itu bagian subuh saya itu aja mereka. Jadi serokaan ada kilo omber ada pasane serokaan ada omber area ya idul hadinya faqad adraka subha kinya po subuh berarti keng sabar deh waman adraka lan utasabani wong adraka menjumpai sapa man rakaatan ing rakaat sak rakaat minal asri saking salat asar qabla sebelum antau rubah yen tasoro antau bayata soro apa syamsu matahari faqad adraka, maka sungguh menjumpai sapa man al asra ing asar. Jadi begitu ada bagian sarif ya, dengan aliran sarif asar jambur maghrib. Jadi oleh serokaat dia oleh rokaat dur ya faqad adrakal asra yakinya pokok asar ing sapaharo wa haddatsani lan menceritakan ni ingsun an Malik saking Malik an-Nafi saking Nafi maula Abdullah bin Umar dari maula dadi budak pemerdikane Abdullah bin Umar anna Umar bin Al-Khattab iku kata ngirim surat sopo ngirim surat ya kata mengirim surat ya kata mengirim surat sopo Umar ya sopo Umar bin Ibnul Khattab ya ila ummalihi maring pegawainya ila ummalihi maring pegawainya Umar bin Ibnul Khattab inna sa'tamani ahamma amrikum lebih penting-pentingi perkara-perkara sirake ing dalem muku ingsun iku as-shalatu shalat faman mongko uta sapa wong iku hafizah jaga sapa man ing salat ya sholat ini karena penting ya maka siapa barang siapa sing menjaga sholat ya hafadhan ajaga sapa man alaiha ing sholat ya hafadhan maka ajaga hafidho moko menjaga sapa man dinahu ing agama iman. Jadi orang yang menjaga sholat maka menjaga agamanya. Wa man dayya'a dan wa man lan utasabun wong iku dayya'a nyanyiakan sapa man ha ing sholat. Barang siapa yang menyanyiakan sholat ya fahuwa muka utawi man iku lima ketui barang siwa sakliyane sholat adyamu iku menyanyiakan. Jadi orang kalau sudah menyanyiakan sholat berarti di luar sholat apalagi dia orang sesuka meninggalkan sholat maka apa boleh urusan lain. Thumma kata kemudian ngirim surat sapa Umar bin Khattab an sallu yento salat sapa sirake adzuhra ing zuhur idza kana ketika ada apa al-fai'u ayang-ayang bayangan iku diraan sadira ila ayyakuna kelawan yento ono apa zillu ahadikum apa bayangan ahadikum di antara kamu sekalian iku mithlau padane ahad wal asra lan ing salat asar wal asra lan ing salat asar wasyamsu utai mesangingi wasyamsu utai matahari iku murtafi'atun munggah bayda kang putih ya bayda kang putih takiyatun tor bersih ya bersih qadrama ing dalem kira-kira ning barang yasiru kang berjalan arep lumaku sapa arroki wong kang nunggang sapa arroki wong kang nunggang farsakhain ing dua farsakh dua pos au dzalatan atau 3 pos
qabla sebelum ghurub syamsi terbenamnya matahari, wal maghrib lan ing salat maghrib idza arabat ketika suruh, idza arabat nalika disorok apa syamsu matahari, wal isyaula wal isya'ah lai wal isya' lan ing salat isya idza ghaba nalika disorok apa syafaqu mik ila thuluthil lail maring sepertiga malam. Faman muka uta sapane wong iku nama tidur sapa man ya fala namat maka aja turu apa ainuhu matane man. Faman muka uta sapane wong iku nama tidur sapa man ya fala namat maka aja turu apa ainuhu matane man. Faman muka uta sapane wong iku nama tidur sapa man fala namat maka ora turu maka ora tidur apa ainuhu matane man. Wasyubhala insya syuku wan nujumulan utai piro bintang-bintang iku badiyatun tampak ya mustabikatun tur apa tor kelihatan mustabikatun tor katon ya ketela deh maksudnya. Wahaddathinanil wahaddathani lan nyeritakna ni ingsun an Malik saking Malik an Ammi saking pamane Malik Robana siapa Abi Suhail an Abi saking bapakna Abi Suhail anna Umar bin Khattab saat temen Umar bin Khattab iku kata nulis alias kirim surat sapa Umar bin Khattab ila Abi Musa kepada Abi Musa ai sol tegese an sol lah dia tegese an sol atau sapa sira iku. Jadi Umar bin Khattab ngirim surat ke Abi Musa ya isi suratnya salat dia salatlah kamu itu az-zuhra yang salat zuhur idza zawat nalika lengser itu maksudnya geser gitu ya apa asyamsu matahari. Jadi kempang namun tepak lo andi apanya mana lo andi jam kempang raturan duhurnya mun tepak apanya mana mun tepak bedejeng-bejengan ada tepak bedejeng mun sekiranya persis setelah nak ada jeng-bejengan berarti kilo masuk betul. Tapi mulai ageser alias ageser itu zawat itu lengser itu berarti bedejeng-bejengan di teka walaupun hanya berapa senti mulai bedejeng-bejengan ke timur itu berarti itu masuk betul duhur. Jadi ring lambanya melihat walaupun ada jam ya nurai karena berdasarkan hadis-hadis ini deh. Lalu bahiga ke pada ilmu falaknya ilmu falaknya ilmu hisab deh itu. Idza zawadna lekani lengser wa asyamsu matahari wal asran ing asar wa syamsu lan utai serngingi iku baito putih taqiyatun tor bersih qabla sebelum ayyadkhulaha yantamasuk ing syams apa sofratun kuning ya sofratun kuning deh. Jadi waktu asarnya gampang untuk melihat waktu asarnya. Jadi mulai waktu asarnya apa asar itu mulai kelihatannya itu dua kali lipat itu atau apa wasyamsu bayda taqiyatun qabla ayyadkhulaha sofratun maka itu sudah masuk waktu asar. Jadi mulai beda le masuk apa namanya mana dia jengbe semua kuning dia maka itu le kempang ratoran le masuk betul asar. Jadi magilo andi jam sebenarnya mentepalo ocan ya bisa dititenin dari ya tanda-tanda alam itu. Wal maghrib balan ing salat maghrib idza warabat nalika disorok wa syamsu matahari. Jadi mun maghrib aja le masuk waktu maghrib aja syams mun le area sorok alias terbenam maka lo ada antara terbenamnya waktu misalkan di Madura ya di Malaysia lalu di Arab Saudi lalu di Eropa itu tidak sama ya takil lebih area lo ada nih. Dan ya di negara-negara ini kan tergantung matlaknya
idza gharabat nalika disorok apa asyamsu matahari wa akhiran ngakhir sapa sira al-isya ing isya malam tanam selagi belum tidur sapa sira. Lah jadi ulama-ulama dulu itu beda ya, termasuk ada hadis sholat isya kadang-kadang ya diakhirkan ya, ibu bolong bersolat tahajud qiyamul lail wa sholli lana sholat sapa sira as-subha ing sholat subuh wan nujumulan utai bintang-bintang ibu beldiatun tampak mustabikatun tor keletela katon ketok itu waqra lan maca sapa sira fiha ing dalam sholat subuh waqra lan maca sapa sira fiha ing dalam sholat subuh bi surat ini kelaban dua surat tawilat ini kang panjang-panjang. Nah, ya ini tadi menidina rakaat pertama pakai tabarok, rakaat kedua pakai al-qiyamah, ya sudah sesuai dengan hadis ini itu. Ya mun dadi mun sholat subuh ji suruh jalan jam sore tadi ya cek mana keng kulhu deh tawilataini panjang-panjang ya tawilataini mikal mufassal seperti surat al-mufassal surat al-mufassal yang pisah-pisah al-mufassal surat al-mufassal ya al-mufassal wa haddatsani lan nyerita dari Sunan Malik saking Malik an Hisham saking Hisham bin Urwah an Abi saking bapak Hisham anna Umar satamana Umar bin Khattab ibu kata menulis sapa Umar ila Abi Musa kepada Abi Musa al-Asy'ari an yaitu salat sapa sira al-asr ing asar wa syamsu utai serngingi matahari iku bayda putih taqiyatun tor bersih qadrama kira-kirane qadrama kira-kirane zaman ada masa yasiru kang berjalan sapa raqib wong kang nunggang salatata farasil ketiga farsah 3 pos wa ansal lan yata salat sapa sira al-isya ing isya ing dalam waktu bainaka antara sira wa bainalan antara thuluthil lail sepertiga malam fa in akharta moko lamun ngakhir sapa sira fa ila syatril lail moko iku ing atas apa separuh ni malam wala takulan ojo ono sapa sira jangan ada kamu itu minal ghafilin dari orang-orang yang lupa minal ghafilin dari orang-orang yang lupa. Jadi kalau sholat isya itu ya pun bisa diakhirkan atau paling tidak thuluthul lail sepertiga malam atau sepertiga malam itu jam 2 ke belakang itu. Haddatsani lan nyerita nuni Sunan Malik saking Malik an Yazid saking Yazid bin Ziyad an Abdullah bin Rafi maula dadi budak pemerdekane Ummi Salamah zaujin Nabi dadi garwane dadi istrine Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu satamani Abdullah bin Rafi iku sa'ala tanya sapa Abdullah bin Rafi Abu Hurairah ing Abi Hurairah an waktu salat saking waktu salat faqala maka berkata sapa Abu Hurairah ana utai ingsun iku ukhbiru nyeritakno sapa ingsun ka ing sira yusallimu qasalan salat sapa sira ad-dhuhra ing dhuhur idza kana ketika ada apa diluka bayang-bayang iku apa diluka ayang-ayangi sira diluka bayang-bayangmu itu iku mitlaka sak padane sira dadi salat zuhur ya apa idza kana diluka mitlaka idza kana diluka mitlaka dadi salat zuhur itu salat yang ketika bayang-bayangnya itu persis sama denganmu tapi itu geser sedikit saja. Wal asran ing asar itu namanya itu lengser itu ya lengser itu geser sedikit. Wal asran ing asar idza kana ketika ada waktu asar itu zilluka bayang-bayang sira iku mitlaika 2 kali lipatnya. Jadi mulai asar mulai jeng-jengan dua kali lipat. Dan misalnya orang yang tinggi semeter lalu jeng-jengan 2 meter itu sudah masuk waktu asar gitu.
Jadi gampang, jadi jeling makan munting lembek aja ia dan masjid itu agak bayi tandek seekocak tandek ya biasanya pakai pada dek ya beda tongkat atau beda pakoh begitu. Itu nurai dari itu saja itu. Waktu duhur, waktu asar deh. Ida kana dilu mithlaika ya pada nih ya 2 kali lipat deh ya. Itu masuk waktu asar deh. Wal maghrib lan ing maghrib idza gharabat ketika sorok apa asyamsu matahari ketika maghrib dia mulai sorok areh ya masuk waktu maghrib deh ya. Masalahnya mun ondum ya sedeti masalah kan mun ondum dia ya makan orang lambat ya kadang-kadang itu secara takdiran muqaddaran dikira-kirakan dengan mulai musuh ondum atau ojen wal isya dan ing isya ma bainaka ma antarani waktu bainaka antarani sirah wa baina thuluthil lailan antarani sepertiga malam wasol dalam sholat sapa sira asyuba ing sapa bi wabasin kelawan waktu kang petengi akhiri wengi yakni yang dimaksud ayat al-ghalasah ya ayat al-ghalasah tegese ya betok peteng se ya mana betok remeng-remeng jandeng betul remeng-remeng area bejil wa haddatsani lan cerita nuni ingsun sapa Malik an Ishaq bin Abdullah bin ibnu Abdullah bin Abi Talha an Anas bin Malik saking Anas bin Malik annahu sa'tamani Anas bin Malik iku qala dawuh sapa Anas bin Malik iku kunna ono sapa kita iku nusolli salat sapa ingsun al-asra ing asar thumma yakhruju kemudian metu keluar sapa al-insan manungsa ila Bani Amr bin Ibn Auf saking Bani Amr qabilah namanya Bani Amr bin Auf fayajiduhum maka nemu sapa insan ya hum ing mereka Bani Amr yusalluna hale sholat sapa mereka al-asr ing asar yusalluna hale sholat sapa mereka al-asr ing asar wa haddatsani lan nyeritane sapa ning ingsun haddatsani nyeritano ning ingsun an Malik saking Malik an Syihab saking Syihab an Anas saking Anas bin Malik annahu sa'tamani Anas iku qala berkata sapa Anas iku kunna ana sapa kita iku nusolli salat sapa kita al-asr ing asar thumma yadhhabu kemudian budalan berangkat sapa adzai wong kang budalan ila Qubain maring masjid Quba. Masjid Quba ini masjid yang pertama kali didirikan oleh baginda Nabi sebelum Kanjeng Nabi datang ke Madinah. Itu Masjid Quba itu namanya, itu kurang lebih sekitar ya 7-8 kilo. Jadi orang kalau sudah pernah haji umroh itu sebelum masuk ke Madinah itu mestinya ziarah dulu di Masjid Quba namanya. Fayatihim moko datang sapa mereka adzahibum ing ahli Quba wasyamsu utai matahari murtafi'atun kang muncul ke atas itu naik. Wa haddatsani lan nyerita nuni ingsun an Malik saking Malik an Rabi'ah saking Rabi'ah bin Abi Abdurrahman anil Qasim bin Muhammad annahu sa'atan al-Qasim iku qala dawu sapa Qasim ma adraktu orang nangi ma'adraktu tidak menjumpai sapa ingsun annas ing manusia illa kecuali wahum utawi mereka siapa ini wahum utawi mereka itu wahum utawi mereka yatahjah ya mereka itu wahum utawi mereka itu orang yang wahum utawi mereka termasuk ya siapa ini ahli Quba itu yusalluna sholat sapa mereka yusalluna sholat sapa mereka al-dhuhra ing zuhur bi'asyiyin kelawan waktu sore bi'asyiyin kelawan waktu sore ini yang namanya ya dinamakan ada hukum yang namanya jamak, ada jamak takdim, ada jamak takhir,
ada jamak qashar gitu. Kalau jamak takdim jamak takhir ghairu qashrin 4 rakaat tetap itu. Tapi kalau jamak qashar zuhur dengan asar itu dijadikan 2, zuhurnya 2, asarnya 2, lalu bisa ditaruh di waktu zuhur, bisa dinamakan jamak takdim yang qashar ya. Kalau ditaruh di waktu asar itu jamak takhir yang qashar. Waktul Jum'ati utawi iki iku hada waktul Jum'ati, waktu Jum'atan. Hadatsani menceritakan ingsun sapa Yahya an Malik an Ammi saking pamannya, an Ammi saking pamannya Malik. Rabbana sahaba Abi Suhail bin Malik an Abi saking bapakna an Abi saking bapakna sahaba Abi Suhail annahu satamani abihi iku qala dawu sapa abihi kuntu ana sapa ingsun iku arani ngali sapa ingsun ningali apa, ningali tinib satan ing lama ya, lamanya teker juga dia Aqil bin Abi Thalib bareng Aqil bin Abi Thalib yaumul Jum'ati pada hari Jumat tutrahu dilemei ilamain, tutrahu ilamain yang paling lama maksudnya ila jidaril masjid maring tembok masjid al-gharbi kang bangsa gharbi al-gharbi kang bangsa gharbi itu bangsa kulon, bangsa barat itu makanya bainal masyriq wal maghrib itu daerah-daerah Maroko sana itu. Faida wasya mukonalekane wasya ngurungkepi, faida wasya mukonalekane ngerungkepi, tahu ngerungkepi itu ya apa ngerungkepi itu atin fisatah ing apanya atin fisatah ing lemek ya kulliha sakabehane tin fisat ya apa dhillul jidar ayang-ayang ya bayang-bayangannya tembok itu ya fakharaja maka keluar sapa Umar ibn Khattab wa dan salat sapa Umar ibn Khattab al-jum'ata ing salat Jumat. Qala maka berkata sapa Walid ibnu Suhail qala berkata sapa Walid ibnu Suhail sapa Malikun ya ai Walid ibnu Suhail sapa Malikun Malik thumma kemudian narji'u balik sapa ingsun ba'da sholatil Jum'ati sakwise sholat Jumat ya fanakilun muqafa fanakilu qailah tahdai maka tidur qailullah sapa ingsun ad-duhai ya koyo dene ad-duhai koyo dene apa waktu kang banget panasi ad-duhai daya fanakilu maka tidur qailullah tidur waktu siang sebelum zuhur itu sebentar itu. Makanya nyamannya tidur qailullah itu sunnah ya. Tidur qailullah itu sunnah. Kenapa? Karena zuhur memang orang ini pun alaku sehari harus ada waktu rehat teka sedikit bergebai tidur walaupun saat cerita nyaman dari tidung qailullah deh. Tidung qailullah itu tidung zuhur ya sekitar jam-jam 11:30 lah itu. Ya makan tidung zuhur itu walaupun hanya 15 menit 10 menit ada waktu abid deh. Ya kenapa? Karena ya memang harus diistirahatkan mereka. Jadi siangnya istirahat, makan di betolau, roni pahalapot, ya ada waktu istirahat, ada waktu jeda. Ya, namanya tidur qailullah itu. Haddatsani lan cerita ingsun an Malik saking Malik an Amr bin Yahya al-Mazini an Ibnu Abi Salid an Uthman bin Affan sallallahu salat sapa Uthman bin Affan al-Jum'ata ing salat Jumat di Madinati ana nang tanah Madinah wa sallallahu salat sapa Uthman bin Affan al-Asr ing asar bi malalin badannya mana tanah malal itu
bimalalin kono nang gotana malal itu kola maka berkata sapa Malik wa dzalika utai demikian mengkono shallal jum'ata bil Madinah iku lindah jiri kedue wong kang age-age wong kang oreng se limnah ciri kedue wong kang sholat Jumat tengah awan atau orang yang sholat Jumatnya di siang hari. Wa sur'atis sail, lan sur'atis sail itu apa nyaman orang yang cepat-cepat, orang yang cepat-cepat berjalan. Sur'atis sail itu orang yang cepat-cepat ya melanjutkan perjalanannya. Man utaman iku ayhada ada bab itu man iku man uang atroka nemoni menangi sapa man rakaatan ing rakaat min salat saking salat qala berkata sapa rawi hadits ya haddatsani menceritakan yang sapa ya an Malik an Ibnu Syihab an Abi Salamah bin Abdurrahman an Abi Hurairah anna Rasulullah sallallahu alaihi Nabi sallallahu alaihi wasallam iku qala dawu sapa kanjeng Nabi man adraka utai sapane wong adraka nemoni iku adraka menjumpai nyapok sapa man menjumpai sapa man rakaatan ing rakaat ya sak rakaat minas sholati saking salat ya iku faqat adraka moko sungguh menjumpai sapa man as-sholata ing salat wa haddatsani dia haddatsani maksudnya dalam bangun salat Jumatan jadi misalkan ya imam sudah rakaat yang kedua rakaat yang kedua lalu ada makmum masbuk datang seret ya jadi langsung mengikuti imam yang kedua itu misalkan masih nyapok bacaan Fatihah ya langsung ikuti imamnya daya lah mungkin nyapok sebelum sebelum rukuk maka itu ya faqat adrakal jum'ah maka tinggal nanti ketika imam sudah tahiyat akhir sudah salam tinggal naik satu kali lagi melanjutkan sholat Jumatnya jangan madhurena cukup nambah satu rakaat. Tapi kalau imamnya itu sudah tahiyat lalu ada makmum datang ketika makmum datang itu sudah karena tidak masuk satu rakaat maka makmum masbuk itu melanjutkan ketika berdiri itu masih satu rakaat nerosake sholat duhur. Iya. Nah ini kadang-kadang ya mun log haji kadang kok teman ya teman ngetela Jumatan padahal imamnya itu sudah rakaat yang kedua sudah tahiyat itu si makmum ini itu ya hanya naik satu rakaat lalu setelah itu salam padahal itu imamnya itu masih sudah dalam keadaan tahiyat. Nah kalau sudah dalam keadaan tahiyat orang makmum masbuk datang ya jangan nambah satu rakaat nambah 4 rakaat itu ketika bangun itu ya baru dihitung satu rakaat gitu. Nah ini kalau nak ngaji ya masa santri kadang-kadang itu nggak tahu hukumnya ya begini kadang-kadang ya patut yang kemudian nyokok Jumat wa haddatsani lan menceritakan ni ingsun an Malik saking Malik an Nafi saking Nafi anna Abdullah sayyiduna Abdullah bin Umar bin Khattab iku kana ono sapa Abdullah iku yaqul berkata sapa Abdullah iku ida fatatka nalika fatatka ketinggalan ka ing sira apa rakaatu sa'rakaat ya faqad fatatka. Nah ini faqad fatat kamu sungguh ketinggalan ka ing sira apa as-sajdatu sujud. Daya artinya apa? Ya rohnya apa? Untuk tambah satu rakaat boleh. Wa haddatsani la menceritakan sapa ya ingsun an Malik saking Malik anau sakmene kelakuan iku bala waktu meko sampai hu ing Malik anna Abdullah sadamuna Abdullah bin Umar wa Zaid bin Thabit dan Zaid bin Thabit iku kana ono sapa Abdullah bin Umar wa Zaid bin Thabit iku yaqulani berkata keduanya man utai sepene wong iku adraka
menjumpai sapa adraka menangi sapa man ya adraka menjumpai iku adraka menjumpai ya sapa man ya adraka menjumpai sapa man rakaata ing sak rakaat faqat adraka muga sungguh menjumpai alias nyapok menangi sapa man as-sajdata ing sujud. Qala berkata sapa rawil hadits wa haddatsani lan mencerita nuni ingsun sapa ya an Malik an-Nausa temene kelakuan iku belawah nyampe ing Malik anna Abu Hurairah sak temene Abu Hurairah iku kana ono sapa iku kana ada sapa Abu Hurairah iku ya kulo berkata sapa Abu Hurairah man utasabane wong iku adraka menjumpai sapa man ar-rakaata ing rakaat ya faqad adraka moko sungguh menjumpai sapa man as-sajdata ing sak sujudan wa man lan utasabane wong iku fata ketinggalan hu iku man apa qiraatu bil Qur'ane bacaan Al-Qur'an. Siapa-siapa orang yang ketinggalan Fatihah bacaan Al-Quran ya faqad fata maka sungguh ketinggalan hu iman ya sopo khairul kebagusan kathirun kalake tidak madura. Nah tetap esa sholat masuk satu rakaat cuman orang ketinggalan imam sudah tidak baca Fatihah tapi sudah baca surat maka faqad fatahu khairun kathirun. Bahwa iku barang akan toko fi duluki syamsi ing dalem lengser serngingi ya hanya serngingi cantik jebet serngingi itu matahari wa wasakil laili dan mancingi malam masuk malam. Hadda tadi menceritakan sapa Yahya an Malik saking Yahya an Malik an-Nafi anna Abdullah sa'uduna Abdullah bin Umar iku kana ono sapa Abdullah bin Umar iku yaqulu berkata sapa Abdullah bin Umar duluku syamsi utawi lengsere alias condonge serngingi mailuha iku mailuha sak maile sama situ neduyungi itu apanya mana condong mailun itu condongnya matahari wa ada tadi makanya masuk ke sholat mundur itu kalau sudah mail itu condong di wa haddatsani la menceritakan ingsun an Malik saking Malik an Daud bin Ibnul Husain Qala berkata sapa Ibnul Husain akhbarani memberikan kabar ani ingsun sapa mukhbirun wong kang awe kabar anna Abdullah sa'angkun Abdullah Ibnu Abbas iku kana ono sapa Abdullah iku yaqulu berkata sapa Abdullah dzulukus syamsi utawi arane sekoja dzulukus syamsi lengsere matahari alias condongnya matahari itu iku idza fa'a ketika condong op al-fai'u bayang-bayang. Ini jelas ya. Jelas pun waktu duhur makeloan dia jam makeloan dia alarm tapi mun ya tinggal ditorai ditancapkan itu mulai condong ya mataharinya condong ya pak berjeng oh itu sudah masuk sholat duhur daya itu ini yang orisinil deh. Tadi makin aku jam dengan kui jam berjalan itu sudah sahih lesah. Wawasaku laili lan uta'arani wasakil lail. Apa saya kocak wasakil lail? Itu ijtima'ul lail berkumpulnya malam wa zulmatuhu berpetangi malam. Akhirnya saya kocak sorok matahari dia. Jami'ul wuquti utawi iki iku perkara ai hadza jami'ul wuqut perkara yang mengumpulkan pira-pira waktu. Haddatsani menceritakan ingsun sapa Yahya an Malik an-Nafi an Abdullah bin Umar anna Rasulullah satamane kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku qala dawu sapa kanjeng Nabi alladzi uta perkara iku tafutu ketinggalan hu ing alladzi
apa sholatul asri sholat asar iku ka'annama koyo-koyo dene ka'annama seakan-akan dia wudira disudo sapa alladzi ahlahu ing ahli alladzi wa malahu lan ya nyutrone alias hardani alladzi wa haddatsani lan menceritakan ingsun sapa Yahya an Malik saking Malik an Yahya bin Sa'id saking Sa'id anna Umar bin Khattab iku insarafa bubaran ya insarafa bubaran sapa Umar bin Khattab bin sholatil asri saking sholat asar ya falakiya maka bertemu sapa Umar bin Khattab falakiya maka ketemu rajulan ing orang laki-laki Umar bin Khattab ya temu dengan laki lam yashhad ora hadir sapa rajul al-asr ing sholat asar faqala maka berkata sapa Umar lalu berkata ma habasaka an sholatil asri ma utawi apa iku habasa yang menahan ka ing sira an sholatil asri saking sholat asar ya fadzakara maka menjelaskan lahu maring Umar ibn Khattab sapa ar-rajulu orang laki lalu orang laki-laki itu bilang ya udhran karena alasan apa ada udzur faqala maka berkata sapa Umar tafafta la ini tafafta ay as-salata daya tafafta pada saya tawaf sapa sira ay maksudnya apa salat sapa sira daya itu qala maka berkata sapa Yahya qala berkata sapa Malik wa yuqalu lan dikatakan kulli syai'in maring saben sesuatu wafa'un utawi kesempurnaan wa tafifun lan tambahan ya tambahan wafa'un utai sempurnane tambahan atau wa tafifun lan sudone tambahan ya sempurna tambahan ban ya ketinggal tambahan wa haddatsani lan menceritakan ingsun an Malik saking Malik an Yahya saking Yahya an Ibnu Sa'id annahu sa'tamani Yahya annahu sa'tamani Yahya bin Sa'id iku yaqulu berkata sapa Yahya bin Sa'id innal musalli singkon sesaktemene wong kang salat iku la yusalli yakti salat sapa musalli wa ma fatahu wa malan barang fata ketinggalan wa malan barang fata ketinggalan hu ingma apa waktune salat wa limanan karena barang fata ketinggalan meninggal ketinggalan hu ing wong min waktiha saking waktune salat iku a'dham lebih agung iku a'dham lebih agung afdal atau lebih utama min ahli saking ahli saking ahli apa bilangnya min ahli saking ahli musalli ya min ahli saking ahli wong kang salat wa malihi lan mal alih dunyone hartane musalli qala berkata sapa Yahya qala berkata sapa Malik man mutasabban wong adraka ketinggalan sapa man al waqta ing waktu wa lan utai man iku fi safarin dalam bepergian lah gimana kalau dalam bepergian ya fa akhara maka mengakhirkan sapa man as-salat ing salat sahiyan hale wong kang lupa au nasian atau hale wong kang lupa yolali itu hatta qadima sehingga datang ala ahli ingatasi ahli deman wa walan hale utemat iku fil waqti ing dalam waktu yofal yusalli moko becik salat sapa man salatan mukimi koyo dene wong kang salat kang hadir orang yang salat di rumah tetimun goreng ajenan pah ngakhirake sholat pah iklopain ya iklopain pah di orang sebeda mungkin kena pakai ngaido hidup kilo abajeng lah mungkin kilo abajeng sudah masuk waktu sholat berikutnya
Nah ini gimana? Wa huwa fil waqti falyusalli. Kalau masuk waktu berikutnya, misalkan sholat duhurnya semua akhir ya, falyusalli sholatan mukim, maka sholatlah seperti orang yang sholat hadir, orang yang mukim, yang tidak perjalanan. Ya. Wa in kana lamun ono sapa maneh iku qadabati masuhu teka sapa man wa qad hamalan suhu budalan sapa man budalan itu atau ilang apa waktu-waktu yo falusalli moko beto so becek salat dereng mun beto le akhir le beto le akhir lo nyapok duhur misalnya lo wah nyapok betul le akhir mah nyapok beto salat asar yo falusalli moko becek salat sapa man sholat al-musafir ing koyo dene sholat musafir bisa ijama li annahu kana sawun man inna ma angin pasteni yaqdi ngudoni sapa man mitran ladhi ing koyo dene padane wong alaihi ngatasimman qala maka berkata sapa malikun wa hadzal ini wa hadzal amru liku alladhi perkara adraktu menangi sapa insun alaihi ngatas alladhi annas ing manusia wa ahlal ilmi lan ahli ilmu bi baladina negara insun wa qala dan berkata sapa malik dadi orang musafirnya nyaman orang musafir kan oleh rukhsah lha ngapa sebi oleh rukhsah orang ajuran 94 kilo itu lo mampu pasane ampuh ya mungkin tak apa fa'il walaupun lo sakit ya fa'iddatun min ayyamin ukhra tapi ya suruh ganti nanti di luar bulan puasa. Ya, makanya saya sering menerangkan ya maqasidu syariahnya, maqasidu tasyri'. Contohnya apa? Arab orang sholat orang apa namanya? Orang head ini ya mun pasak nih kodu-kodoin kan kalau kalian ini ya misalkan datang bulan perempuan pak head kan harus dikodoin puasanya tapi kalau sholat kok tidak disuruh kodoin orang yang head ya maka itu syariahnya ini ya karena apa ya ibadah Ramadan itu ibadah bulanan ibadah tahunan setahun sekali ya. Sedangkan ibadah sholat itu harian. Jadi ini apa sifat adilnya Allah sudah ini adilnya Allah. Jadi orang haid bayangkan mun haidnya itu 15 hari pas orang wudhu ini sehari 5 kali berapa itu. Jadi Allah itu sudah adil ya. Ngasih hukum hikmatut tasyri' itu adil deh. Kayak kadang manusia sendiri segi kok punya yang beliting ngedok yang kadang-kadang deh. Sudah dikasih enak masih kurang enak aja itu. Wa qala malik asy-syafaqu utawi syafaq apa maknanya asy-syafaqnya apa? Asy-syafaq itu ay al-humra apa yang merah allati fil maghrib syekh beda di dalam waktu maghrib fa idza dhahabat muqannalikan hilang wa al-humratu humra abang-abang ramira selangi itu elang faqad wajibat maka wajib sholat faqad wajibat maka wajib apa sholatul isya sholat isya tetimun lebih gembira ibu cepat makin lo andi aja mulai cepat ada ramira ibu itu berarti sholat masuk waktu sholat isya waktu sholat maghrib sudah selesai humrah itu langi mira dari bulu kan dia ada ki coba jeli itu ya lepas jeli mulangi ki mira aja ki pada sholat maghrib tapi mulangi langi bulu itu ramira juga elang ya faqad wajibat sholatul isya deh lema sholat isya jadi gampang rata-rata sini makin lo andi jam nurai alam itu nurai mikir sudah itu wa kharajatan metu sapa sira wa kharajatan metu sapa sira min waqtil maghrib saking waqtil maghrib wa haddatsani lan menceritakan an Malik saking Malik an Nafi saking Nafi anna Abdullah bin Umar semaput tahu semaput kelenger ibu umiyah kelenger apa alaihi ngatasi Abdullah bin Umar
ya fadhahaba moko hilang opo akluhu akal Abdullah bin Umar. Sekonya akal ngare semapun, hilang akal, zalat aklu, elang akal. Falam yakni maka orang nekani, falam yakni maka orang nekani lo mendatangi sapa Abdullah bin Umar as-salat ing salat qala maka berkata sapa Malik wa dzalika utai demikian mukon falam yakdu salata iku fima ing barang naroni ngali ya naroni ngali bagus sapa ingsun ya naroni ngali bagus sapa ingsun wallahu ta'ala Gusti Allah iku alamul ngerti annal waqta sak temene ing sak temene waktu iku qad hilang apa waktu ya fa amman mukon adapun utai wong iku afaqah waras sapa man fil waqti dalam waktu fa innahu mukon sak temene man iku yusalli salat sapa man. Jadi maksudnya begini, misalkan beda orang kelenger kolbules jam 12 itu semaput. Kalau sebelum asar sudah sehat lagi, alias sembuh, maka tetap punya kewajiban sholat zuhur. Tapi kalau nanti kelengernya itu semampunya itu sampai jam 3:30 sudah asar, ya maka ini mendapatkan orang ini dapatkan hukum rukhsah. Rukhsahnya apa? Boleh diqodoi sholat zuhurnya itu. Sebab apa? Ya sebab semaput itu tadi. Ya gitu ya. An-nawmu tidur ada sholat di samping sholat. An-nawmu jadi dipaskan jam 5 dah itu. Ya sekejap lagi ya an-nawmu taitu an sholat saking sholat haddatsani Yahya an Malik an Ibnu Syihab bin Abi Sa'id an Ibnu Musayyib anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hina nalikani qafala ya kundur itu wangsul itu apa itu mulai di soko kanjeng Nabi kundur soko kanjeng Nabi min Khaybar saking tanah Khaybar asra melaku asra melaku wengi sapa kanjeng Nabi. Makanya subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjid. Itu asra itu orang yang berjalan malam hari. Jadi makanya terakhir Isra Mi'raj itu pada malam hari. Ya hatta